Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid-agi beddemma n wass-akini n ass n ssebt, 11 yunyu 2022, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen tagnit-akini ara d-yawin ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer deg wass-is aneggaru, ass wis 34 n tilɣuɣa, anda ad d-ibin anwi d mmi-s n taɣaṭ, anwi d mmi-s n tixsi, imi ass-akini la JSK ad d-tbeggen ma yella ad turar di la Ligue des Champions africaine, la C1 akken s-qqaren, neɣ ad tuɣal ɣer la Coupe de la CAF. Ncallah ur d-iḍerru ara wayagi, ncallah ad terbeḥ, bien sûr, neɣ ad d-tawi au moins tineqqiṭ di lparadu. Ifuk uḥric amenzu, 1 ulac, bla ma llan d iswiwen, 0 ar 0. Neḍmeɛ deg uḥric wis sin, ma ulac akk ad teqqim akkagi, 0 ar 0, neɣ au moins ad d-terbeḥ timlilit-ines. Nwala-d amek i yuraren ass-akini, xuṣṣen imyuraren la JSK, mbeɛd ad ten-id-nerr yiwen s wayeḍ. D ayen i yeǧǧan ur turar ara mliḥ, meɛna globalement, c'est acceptable. Ma qqimen akka, ma ulac, au moins préservin le score akini n 0 ɣer 0. Donc, d acu ara d-nini ass-agi d ass wis 34, Paradou akked JSK, d takini ara ixedmen wid ara d-yekkin pratiquement di la Ligue des Champions africains. D ayfi la JSK, bac ilaq ad tḥareb ɣef umkan wis sin ideg i tella tura, s 60 tneqqiḍin, ad d-ternu tineqqiṭ bac ad tkonfirmi, ma ulac, ad teṣɛeb temsalt, ladɣa ma terbeḥ la JS Saoura. La JS Saoura, nettat akkagi tura, mazal-itt ur tekcim ara la deuxième mi-temps, attan 0 ar 0, nettat d Larebɛa, di Larebɛa i tetturar. Din kan timlilit n la JSK tebda di lweqt-is ɣef 4:45 ɣir, ma d la JS Saoura tebda, yella-d cwiya n retard, ama d lebɣi ad bdunt di yiwet teswiɛt, ladɣa imi d-neqlen timlilit n la JS Saoura akked Larebɛa, niqal ad urarent iḍelli, rrant-tt-id i wass-akini, ay axaṭer tella la concurrence ɣef la deuxième place. Ihi, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ar tura. Larebɛa akked la JS Saoura 0 ar 0, la JSK ifuk uḥric amenzu 0 ar 0. Acu ara d-nini, tarbaɛt n la JSK ass-agi Ɛmer Swayeḥ, d amulli-ines, l'anniversaire-ines, ilul ass n 11 yunyu 57. Donc, ad s-nini amulli ameggaz, joyeux anniversaire, monsieur Ɛmara, Ɛmara, voilà, a Si Ɛmara, ad s-nini a Si Ɛmara. Voilà. Donc, Ɛmara Swayeḥ, donc, ass-akini diɣenni tella-d normalement yiwet dqiqa n tsusmi di les stades merra n tmurt n Lezzayer, imi yewweḍ leɛfu Rebbi s diḍelli di yiwen ubaxix n ubrid umyurar n l'USMA, Bilal Ben Ḥemmuda. D ayen i yeǧǧan timlilit n l'USMA akked Sṭif, ar niqal ara d-yilin di Sṭif, wexxren-tt i teswiɛt nniḍen, xaṭer d leḥzen deg uxxam n l'USMA, akked di twacult n Ben Ḥemmuda, Bilal Ben Ḥemmuda, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, u d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ass-akini la JSK tekcem-d s terbaɛt akini, Dduxa di les buts, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥkak, Suyad, Bumecra, Uqasi, Manṣuri, Mwaki, Ɛerfi, akked Nezla. Akka tettwalim, llan wid iɣaben, bien sûr, wid iɣaben d Ccixi, Swayeḥ, Buxencuc, Blisi, Ḥerrag, suspendu, akked Ben Saḥa. D ismawen i nwala ɣaben ass-akini. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef ḥric-akini amenzu. Ad nuɣal imi ara ifak, prépariɣ-d kan akka s lemɣawla, bien sûr, deg uḥric wis sin, ad neqqim, ad d-nawi amek ara tfak, neḍmeɛ ad ɣ-tessefreḥ la JSK ass-akini. Donc, neḍmeɛ, bien sûr, ad d-tawi agmuḍ lɛali neɣ résultat ara tt-ikkalifyin ɣer la C2, la C1. Ɣer la C1. Nniɣ-awen s lemɣawla i d-xedmeɣ. Alors aql-i am akken ɛerqent-iyi ciṭuḥ diɣenni, aql-i tḥemmseɣ gar-i ad waliɣ ar dihina, gar-i ad waliɣ les résultats. Donc, voilà, ar tura les résultats, ad wen-d-fkeɣ kan les résultats n wayen iɛeddan. Tamezwarut ass-akini, Larebɛa akked la JS Saoura, tura atan la mi-temps ula d nutni, ulac ar ulac, la JSK Paradou, ulac ar ulac, CRB attan di Tlemsan, atnad ulac ar ulac, CS Constantine i irebḥen ass-akini zdat n l'ASSO Cclef, sin yiswiyen ɣer ulac. Iḍelli llant-d rebɛa temliliyin, Nnehda ixesren deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen. Lmuludya n Lezzayer akked Lmuludya n Wehran i ixedmen ulac ar ulac. Magra i irebḥen rebɛa yiswiyen ɣer yiwen zdat n Relizane, Relizane ara iṣubben ɣer la division neɣ la Ligue 2. L'Olympique Lemdeyya ula d nettat ad tṣub, texdem tlata yiswiyen ɣer tlata akked Celɣum Lɛid. Pratiquement, imi ara nexẓer le classement amek-it, akka d-tettwalim dakini le classement. Lwidad n Tlemsan, Relizane, Nnehda akked l'Olympique Lemdeyya, d nutenti ara iṣubben ɣer uḥric wis sin neɣ la Ligue 2, imi i d-ṣebḥent deg umkan wis 15, 16, 17, 18, akken teẓram ad ṣubbent rebɛa trebbuyaɛ, ad d-alint snat trebbuyaɛ, l'USM Xancla akked Lmuludya n Lbeyyeḍ, d nutenti ara d-yernun ɣer uḥric amenzu ara yuɣalen 16 trebbuyaɛ. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad d-ɛiwdeɣ kan zgelli xedmeɣ-d un live bac ad d-annonsiɣ kra n les informations. Ad d-uɣaleɣ balak tamezwarut, ad d-smektiɣ kan belli timlilit akini n Paradou akked la JSK yesselḥay-itt unfarag Meẓyani, ttɛawanent Mennaṣer, Ben Daɛas akked Bucnab. Ttwassnen ara mliḥ akkagi d infaragen imeqqranen neɣ internationaux, meɛna nwala jusqu'à présent ayen d-yellan iɛedda akken iwata. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ awal imahat ɣef diɣenni ɣef le communiqué i d-tessufeɣ la JSK, anda d-txebber belli ass n letnayen ɣef saɛtin uzal deg usensi Le Relais Vert ad yexdem dinna yiwet, ad yexdem uselway n la JSK Yazid Yarican yiwet n temlilit n tɣamsa, une conférence de presse dinna. Xebbren-d, la JSK txebber-d ass-akini belli ad d-yili wayakini ɣef saɛtin uzal. Di la presse ass-agi wwin-d akk ɣef temlilit akini à la une, Le Buteur akka d-tettwalim, un point pour retrouver la C1, Mansouri, tout pour gagner, notre destin est entre nos mains, Bouxenchouch out, axaṭer iblisi, Yarican motive ses joueurs. Wagi d-yewwi à la une Le Buteur, ma di tama-s la Compétition, d acu i d-yewwi compétition, hata d acu i d-yewwi, xedmeɣ-d kan une capture d'écran n wayen d-yewwi compétition, JSK, le match de la saison, netta akked Paradou, Yarichène, il ne faut pas se rater, il ne faut pas se rater. Enfin, d wagi d le titre i d-xedmen. Ce club m'est cher, ma mère 1 milliard de fois plus. Bien sûr, c'est normal, voilà. Donc, voilà d acu i d-wwin ass-akini tɣamsa, bien sûr, hedren-d akkit amek motivin les joueurs, voilà. Tzemrem ad twalim les éditions en PDF di les sites ineɣmasen akini, neɣ les journaux akini sportifs qui sont très actifs, yeɛni, lḥaqiqa. Ad terzum les sites internet, ad twalim la version PDF. Bien sûr, nekkni dagi Tizi Uzzu, compétition ur d-yettaweḍ ara di ssebt. Ass n ssebt ixuṣ, tiswiɛin ad d-yaweḍ, tiswiɛin ulac, ur neẓra acuɣef, ma d le distributeur neɣ d acu. Le Buteur, acḥal ayagi ur d-yetteffeɣ ara la version imprimée, la version écrite, donc ur d-teffeɣ ara. Nettwali kan, ntabaɛ la version PDF di le site internet n uɣmis akini. Voilà d acu ara d-iniɣ, atnad uɣalen-d akkagi tura, uɣalen-d ar unnar n Draɛ, mačči n Draɛ, Ddar Lbayḍa. Draɛ, Ddar Lbayḍa, Draɛ Lbayḍa. Surfet-iyi. Donc, uɣalen-d akkagi imyuraren ɣer la JSK akked Paradou, ar unnar n Ddar Lbayḍa, à huis clos ara uraren. Bien sûr, ma tebɣam ad neqqim akkagi, ma tebɣam ad tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef uḥric amenzu, neɣ ad nuɣal ticki qrib ad tfak temlilit akini, akken ad tt-id-nwali ṣṣaraḥa, umbeɛd ad nuɣal ad neqqim yid-wen.